Nocny sztorm. Świszczy, huczy wiatr po linach. Sztorm na morzu się zaczyna. Wściekły się wzburzone fale, pienią, kłębią się w tym szkwale. Mroczne niebo, ciężkie chmury. Grzmoty, błyski, wrzask, wichury. Grat i deszcz uderza nagle na nabrzmiałe jachtu żagle. Łódź w przechyle, maszt w poziomie, moment, chwila, jacht zatonie. Uff. Załoga sprawnym zwrotem szybko stawia go z powrotem. Każda lina jest napięta w marynarzy drżących rękach. Nawet mowy nie ma o tym, aby puścić żagli szoty. Morze czarne, rozwścieczone, targa łodzią w każdą stronę. Fala wdarła się na dziobie i spłukała burty obie. Łajba cała już przemokła, woda wlała się pod pokład. Aby wylać ją za burtę, bosman pompy włącza hurtem. Pan kapitan przerażony, macha sterem w obie strony. Chce utrzymać kurs w rejs nocny, lecz nie może. Sztorm za mocny. Wiatr wzniósł jacht na wielkiej fali. Bosman widzi, że w oddali maluteńkie światło błyska. Kapitanie, port lub przystań. To latarnia, dom nam wskaże. Jakże cieszą się żeglarze. Teraz łatwiej pójdzie wszystko, gdy do portu już tak blisko.